Ri kalaning sampun mandeg pangandikan Ida Sang Prabu sané pinaka murdaning jagat Madura. Mawastu ledang Ida Brahmana Kelem ngetélang pawecana. Uduh, cening, cening Sang Prabu, murdaning jagat sané dahat luih utama ragané déwa. Ujar cening patut sami. Napi luir sané sampun prasida baosang I Déwa sané katiba ring padéwékan bapa? Sing ja ada, sing ja ada lempas yang bedikné. Tanpa bukti apa-apa. Yén ké ané mawinan mrasidayang ban bapa matutan sakancan én baos I Déwa. Mapan baos bapa ané busan kondén saja prasida mabukti ban I Déwa. Jani bapa Sakéwala kéné, kéné tengin cening, pang sing ta lantas bapa bisa ngraos dogén, kéwala buktiné kondén prasida pangguhin I Déwa. Né jani misadia bapa jaga muktiang pamunyin bapa. Pang sing jani. Mawinan meled saja buka bapa, jaga muktiang pamunyin bapa. Pang sing ta lantas I Déwa setata nyengguhan padéwékan bapa tuah pandita sombong. Panjak cening sasi. Sakéwala, satondéna bapa nglantur, jaga muktiang pamunyin bapa. To ada para panjak-panjak I Déwa ané suba padampiak, anggon bapa pinaka saksi. Cening waduh tan sangsaya. Duh cening, cening, para sisian-sisian bapané makejang, rauh taler ragan I Déwa pinaka pararatu. Pang sing lantas I Déwa setata maderbé pakayunan sumanangsaya. Biune suba mati. Né jani Déwa tegaran ajak makejang macecingak. Tut, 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 ring sisi kelod, ada pangguhin I Déwa punyan biu gedebong, biu batu ané gedé, tur suba malingkuk, suba mati cening. Urip bapa pang pesu. Pang sing I Déwa kantun maderbé rasa sumanangsaya, punyan biu ané suba mati jaga urip bapa, tur mangda gumanti mrasidayang ngamesuang buah. Jaga semar biu sampun mati. Idup mabuah. Riwau kadi asapunika pangandikan Ida Brahmana Keling. Pramangkin Ida nunggalan kawiadnyana, saduk ngamedalan mantra-mantra sané dahating mautama. Om Ayu Werdi Asa Werdi Werdi Pratnyan Tukung Bri. Om Jasti Semat. Punyan biu ané suba mati, gumanti mrasidayang ngamesuang buah. Don biune dadi gadah. Sakancanin don biu ané suba layu dudus mawarna kuning. Apang ia prasida mubah mawarna gadah. Ia dengan buahnyane lami. Déwa Ratu Agung, pramangkin raris punyan biu ané suba ngemasin mati, pramangkin mrasidayang mesuang buah, buahnyané sada lambih-lambih. Bawang yada Sang Prabu. Risampuné punyan biuné punika mrasidayang, donnyané lumlum warna gadang. Pesu ijengan buahnyané lambih-lambih. Melengek, bengong-bengong Ida Anaké Agung ngantonang. Biu mati. Napi ké sané mawinan bengong melok-lokan Ida Anaké Agung tan péndah sakadi kebo mabalih gong. Réhning punyan biu sané sampun nyelempang, yékta pramangkin mrasidayang idup. Mrasidayang. Boya ja prasida idup kémaon punyan biuné malejek. Réhning sampun pastika mrasidayang raris masuan buah. Mramana keling. Kantun Ida Anaké Agung malengek, né mangkin mawali malih Ida Brahmana Keling ngetélan pawecana. Dadi putih seda bapa. Duh, cening, cening Sang Prabu Déwa, suud-suud I Déwa melengek buka kéto. Mapan ada buin paitungan bapa. Né ada benang ané mawarna putih, supat bapa pang prasida mawarna banda. Ané selem dadi putih. Buin lénan tekén to, ada buin paitungan bapa jaga nungkalikan. To, ané mawarna badeng supat bapa gumanti mawarna putih. Putih warnanya. Mawit sangkaning kawisésan Ida Brahmana Keling, pramangkin mrasidayang warna sané selem mawastu raris mawarna putih.